Arɗo barka ko goɓal de. Arɗo goɓal hay mi majja. Wai hushi ginni de hoɗi. Wato anana wai Kenya de gartoymi wiya wakka himɓe goto ho e leydi. Wai ginni godi. Ginni to ginnol min mi hulaygol. Balle gaɗa mi yimaka nana hayde nangumi ginno e 75. To mo habaru ginni ginni kadi mi sufta mi waɗa e leyda mi haɓɓa. Mi sufta andi ko cuumi hon. Ta haɓɓa honduko leyda ngu wurtoto ngu daɗa. Hayne mi hoccowa mi waɗa leyda mi fiɓa. Mi hoccowa. Hayde kebbinmi wondu suudu tan kam e ginni. Maɓɓumi yewre. Burtoymi koye mi piya koyngal mbiya hawa ga Allah. Min ginni kollata ɗuma. En meeɗi hokkukiya goɗɗum habaru anana. Nama an habaru. Ɗum wangake tunda ɗum waɗi. Na'am. Waya wongol ginnol nder goɗɗi fitaji. To hokki jammi nder. Wiyan wala keƴiɗo natta ɗum ɗum. Habaru. Nder fitaji ɗin ɗon. Na'am. Alana. La ilaha illallah. Wayo Allah na. Wai onon geta min na minon geta. Allah la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Min sharri ma khalaq. Da arende jaɓaki to koyngal shetaya. Allah won ton. To min zamani ɗum mi dulli no um waɗanta ɗum Allah rene. Ayi wai ta ta dan memi goɗɗo sai wiya wai dala. Dala yanti. Kai. Wai min dala ɗum wai in debbo ko bo a neɗɗo. Mi dulli ma andume wai. Wa alaikum. Jawro. Allah rena arɗo goɓal ay fesharo ta min gaɗa habaru dala ƴenti wai kaza kaza kaza. En tuntono denno ɗum ɗum kanjum ɗum ƴamaymi wai dala. Daga hitande nden ɗo timi wongu dalaw. Ko wadduki joni e ngol ɗo on. Ko amma mi sakino ko on irin nonno denno ɗum. Ko ngu ɗo ha joni mi warangu. Dala ɗum seede denno e barka. Allahu akbar. To ai annabi min mi dulli hoore fi ɗum ai. Min ma fiɗo rokkiyam mamaki tuntoɗa hitande nde corumi ɗi ɗo ngaari ammana. Jaami hejju kijjoymi e ɗiɗi gartumi kore ay joɓan mon gaari woyri. Gaari woyri. Gartumi seede kori joɓanmi naburu. Naburu mo hanko ma mo yehi o hijjo ide kori seede dillimi. To a anda ba. Habaru deno gatta. To a yejjiti ɗin ɗo hon gaɗar mi ƴendi soodumi. Jami nder Kano soodumi fijere yiɓumi wuro e seede mayri. Gaari woyri. Soodumi mashin ɗum ƴantaymi. Allah rene gam mi jaari nangumi luumo. Sukaaɓe anje wetato eɓe danga university. Ɓe hu joɓan miɓe. To a anda. Mi andan go luumo ƴaɓɓingo. Mi soori gaara mi howay ɓiɗɗo am. A ba mi dai. Yagwa. Ɗo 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 waye kai da waɗi shabla. Ko kadi Yawa nana go. Walla soorumi gaari e kayri woni kala ɗum. Jaami luumo way leeso woto. Leeso. Sai wiya wai seede ɗen ɗe dehi hanto ko ñamade. Warma warmale. Warmale. Wai joni joni fita. To ai wai ko jam Allah rene jawro. Ko ta wartira Allah rene jawro. A andi hulɓe men sendake. Hulɓe tokkuɓe gaccugol ɓe wiɓe bororo. Bororo. Joɗiɓe nder gari bo wiɓe buya en. A heppi to nder maɓɓe moye woni pullo ko Ay ɓe huɓe hunde. To sabo an e rimmo pullo dow warmallo wiya a tawdata mo fuɗa. Amma neɗɗo dow leeso wayaji. Wato nden ɗo Walla Allah no to ngel mawniri to ngel fuɗɗi bo ngel ƴeftatake he to hokkingel waya. Wato Allah ne wato ɗum Innan gono yingel dimol sanda boro. Nden nangel de'ita. Seedu am hoynata ko Biredi. biredi soodumi sen ƴungo. Kobo sanda lasa. A andi jowro. E hu joni ko min ɗaɗa ko. Allah rene jawro. Way dala. Jawro. Min mi dulli ko ma ɗum Andi dala denno. Ko debbo goduɗa. Eh. Duuɓi makko e heewi ɓiɓɓe ara kosam ɗon ra kaza sukaɓe wala goɗɗum ko ɗe ɗum ɓe goodi. Amma hande sukaɓe ko inna o joñiɗa. To ayi Nandana heɗi nana ngel huylake to na biskinde suka ko ɗum. Woodi wala gotum. eh joni hayni hayni marori. Eh. Wato to waɗi inde sey ɓe kocca kusa sey ɓe dokka ban haaɓe Haaɓe. Aɓe. heɓe jara He pulako ɗum soɓi to. to pulaku ɗin nde nder gari A andi jawro. Ɗum ko ɗum mawna. Jawro. Ɗum mawniri tan kollu a en ɗum gari. Jawro. Wato joni. Min to Joni miɗen ha haɗo ko ko heɓi ko jawro. Way sayni ayi goɗɗum waɗi way koko. Jawro. Joni suka woye men ra ñawe ñawe. Te ji a riwanimo suka on naɗo go hoti he dabare ra ko ara heera. A heppi. I wallahi tallahi. Koye ñamaji jinñaji. Eh. Woni Waɗi koye ñama duɓɓe. Koy koy Ko min ɓe tabbitinida. Enno toon fa roɓɓere fati kawai heɓe heɓima To ñanda. wala iri koye ɗon koye lejjatake no soñirɗa inna o heɗi jel huuɗe dama koye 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 to hakkude daw. Wala waya koko joni. Ra ko oya ko joni. Eh. Ta leeso pamaro. Eh. To sey nani ka wala en temi leyki amma ma sabis koyɗe. Eh sawus koyɗe ɗiɗi. To on gondi kadi sey na walla ɗum Ayra. sabis koyɗe nayi. Ay joni anana ko. Eh. Wallahi ni kala ko. To Allah Allah yigo jippinana en dala. Wato ɗum dala en tawi ɗum wiino ɗum itta ceede men ɗe ɗum waddana en wai dala ɗum. sadaki ₦50,000. Enen da ɓe biyar. Enen ɓe ɓeyda tegal ha ɗum ɓeydi lallude. Wala ɓen hongo yaare sadaki e sharo ko yaare sadaki. Ɗum sare ko ɓe Rowani ɗo. Joni a rokkata ɓe a ɓe a Aɗa rene arɗo. Wallahi eh. Rowani ɗo sukano te ay. Mi wi to waɗa sadaki baala. Min hocci baala e yaari sadaki. To hikka e yaari sadaki ɗum nga yaarayi. A yara. Heton ɓeydo Ada ɗum hebbiti ceede. Sadaki ɗum ɗum saboda timma. Enen ɓe ɓeyda tegal wallahi. Ɗo hede ko Allah waɗi. Allah ji Allah jippinano en dala. Mi yetti jowro. O wondindiri ɗo. Ay no min ma ɗo paami. Ay on ɗon wato to kongo kenan. Ɗo gandumi to kadi. Eh, jami jato darabto. Eh No mbiɗama Ta rotti. Tarabti. A darabto ne. Ya wato shi kenan. Wodi ma ta rotti ɗum toon wa ko inde makko Makko. Yawa kanko woni éditeur ɗigomo daki kodde radio ko Kode fa. ay kode. Ino ɗi wudiri arɗo. Wa alaikum salam. Ah, ɓe Wato en gaɗa mo to shakka. ɓe ardo ko ah to ka Yiidima haa ko adarere jowro. Kuma ta yi hako nder woni sorayi Ko ummayi. ɗo ɗum maya en soore ɗum amma ɓaɗake mayde nde amma en soore. To humere nde sorata. Ko soɗa a soori hunnere ay wonde e woodi mi soratama biyan bukata. To kon sorta ɗo jowro. Gida hunnere nden wato hoore ay soraymi. An hoore ma. Wallahi mi heƴiya ɓe sabu Allah e annabijo lamɗam a sooday ɗam keña to a soodi lamɗam ₦5 hannde to a warti wiyata 20 ko 50 to a soodi maji ₦20 keña to a wari hannde murtala biyu ɓe makaroni denno toon makaroni no sorta makaroni kammi jisa ko sawo goɗɗo to yii andi lalle Ya ai ai. e to wari kawai namo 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 Woni ko jogoɗa ko ai ai. Eh, ah, to ni o wari min o liƴata ina o heppi makaroni 150 nden joni 600 ɗum sabu Allah annabi to ta soodi makaroni 600 a soodi magi a soodi lamɗam to gojum kawai a waray ₦10,000 1500. To ko jiri kam. Ko sora hoore mum ko sorata. To joni an mo jiɗɗa sodugo. Min ɗo Dangote ko to kanjum ɓurtoymi jeyka ay nden ma ta soray hunde ma ɓurtoɗa jeyka. Ko yarana alhaji wala kono. Yawa ko. Ɗo ɗo shagon alhaji mai talata a yahi. Ko alhaji Ni a nani manuwa. a jinjinake a yi andi a yiɗi sodowa makaroni to mi tabbitini digga sodowa ma spaghetti. Minon ceede ɗo noon kamina arɗo goɓal. Min ɓurtake dande ɗo tan goni jonga tirelaji. Ai min ta min Min ga wayar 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 direba jon ɗo o dari. Za ku je ne ka min mbimo eh. Amma muna da kaya bari mu je mu dawo. Yawa. Imo ɗo joɗi mo siwto mo yara sigari makko min je to min maɓɓiti tan fof min ɗo. Eh, Min gaɗi ka juttinki e ɓaaro e tan. buhuji. Hanjum jiɗa hande mi welwelta. Iye. Iya mana ka alhamdulillah. Ah, to mi farki. Ya. Ah, habar sauki a wala kan. To ai ra. Koyngal ma koyngal am. Wato anana. Eh, Na ho min kucci ba. Ana mu ka ɗum. Ɗum wallitaki hoore. To ai on ballite koy to ai he ballito ɗon hin. Domin soju ai. Masarari ndin ba Eh. min sori no min sodi Awa, ay kamɓe mere kocceɗe. eh ay wada yau da yau ta bada wanga wallahi. Anana jowro. Tana hore ma. Ko haali ɗum gonɗa. Yawwa. Eh. Kai bisimilla. Yau. Ay to jiiɗa hu ɓernde metti ko hutti hakkille ma. Addu'a'u. Eh, Sai bulmuli. Wato min ɗo to giɗa do'a ɗum min gaɗi Allah hautimi e makka kenan. To mi on ma joni mi yaha mi nanga do'a kan to ka jaɓaki fa to ka jaɓaki mi soray. A soray. A soray dai. To mi jogani de Allah jo Allah. Ko a ɗumanto dai imo nder. Eh. Wala sai ni Allah ya juma. Hikka ngel woni e demal. Biyamo ko en ɗum waɗi balɗe 3 o warayi. Eh. To min no wawai A wanga. soray hoore ma. Sai o sora. Hikka ngel woni. To o sodayi Ay Allah jo Allah soray. biyamo to o neeɓi o warayi. Eh. To o sodayi A o soday ma. to o soday baɗɗi. A jaɓɓoto. A jooɗo ga Allah ta waɗani asara. Ga Allah. O soday ma to Allah. Soday ai. O soday. Ai mi ɗo mi deni. Ngol turanko'en daga hande en turonote deposit. Deposit. E alama yanuki coggu. Wai na fasit ko E deposit. deposit. E deposit. E coggu no yane. To min ɗo mi heɓa mi jaafo. Hikka O ngel woni. heɓi mi dai jaafo to on E ɓerde huccakel ma jooɗo. Huccakel mi ma. dai jaafo. A dawaje ma. Yo on turoto da. Ai a wuro maɗa. Bina ko. A wuro maɗa. E deposit. Andi no kaɗen tembo en sodamo en kaw en gaddinemo Ko haade gaɗen. nangaro futti ko Mi dai mi ɗo mi deni. E ɓerde ko. Mi taski. To wala wala ma woni goɗɗo mi gadda ko sode jowro. Hucci hakkille wala. To hawa ɗo. Woni. gele woni. Wallahi to alhaji wala sodangel kawte shede. Wallahi. Gaɗen ngel saka gure weɗen ngel. Wallahi taɓoɗa mi taɓo. No ngel ummoro e kuugal maɗa ngel somi mbiya worayra wongal. Gele addu Ko hetti a sayi ha. da Allah. Alaikum. To sai share ko bayan tayo. Alama dai a nder wannan. Wannan den ma. Kono waɗi o. Sabo Allah jawɗo. Sabo Allah. Hande balɗe 3. Laamiɗo hulɓe e maɓɓi. Lamiɗo fulɓe. Laamiɗo hulɓe Afirka imo maɓɓi. Dr. Abdullahi Bello Boɗejo. Eyi. Yo ko waɗi nangimo. Sabo Allah jawɗo. Ay hito ndi leydi. E wi enen goni ɓe kidnaji. E wi enen goni wuyɓe. E wi enen goni en jiɗa jonde jaw. Laamiɗo wi to ɗum wala no watta ɗum haka ɗum hawta ko ƙungiya ɗum wiyata nomad vigilante ay nomad vigilante ngam wallituko rento to leydi meɗen Nigeria. Non o hooƴi o yehi o tiggi ngam netta o wurtinoɓe leydi nder meɗen wallito taadiɓe to leydi ndi Nigeria. Kanjum hooƴi wanwanɓe kuuɗi ɗi ɗum ɗon ɓe gari ɓe nangi laamiɗo hande maɓɓe tati. Saki. Tati. To hukuma leydi men ndi To hukuma leydi men Nigeria. Sabo e Allah jewro balɗe 3 amiɗo e suri hukuma leydi Nigeria e jogiimo nden kadi e wiya way mi woyata. To be share joni na bo joni To do'a gaɗanten laamiɗo Allah laamiɗo wurtinamo a hetti to ami hucci addu'a ɗum ɗum sari dole no. In kungiya binga rokki sa'a 72 to ɗum yohowa laamiɗo no yaray hari no yaray hari ɗa no yaray hari ɗa e to wawi ɗum ɗo ɗum fewri. To ɓen ɗon bone ɓe giɗi ɓeydana laamiɗo gan to o wari e waɗi goɗɗum ko hana dama zargi makko o waɗi kaza to joni to en jehi waɗi goɗɗum a yiya to dama ɗum tafi ta waɗa fi maɗa gaɗa ɗum to mo maɗa wala jungo amma laamiɗo ma e jungo kadi ɗum yoni enen hulɓe dama na en ɓe En andari. En anda zanga zanga fullo meɗa zanga zanga to fi waɗanama seni en senda goro pulaku wiya takkiteɗum kanjum anduɗe amma to pullo wiyata zanga zanga wa ummina hakkilo to en nodda fulɓe leydi Nigeria. Ballitoɗen laamiɗo e dow. Ballitoɗen mo e du'a. Allah laamiɗo wartirana. Habaru goɗɗum zanga zanga habaru kaza en dona ɗum en anda ɗum. Ɗum fewre ma um way wayɓe makko dama kamɓe burtine ɗum. Kamɓe. Kamɓe kadi jaymo. Kamɓe mbaɗi nangimo, kamɓe kadi wurtiɓe mbi a way hokkay sa'a 72 ko ɓe wurtowaki, ɓe nanga yaruki hari laaɓi ɗum fewre ɗum ɗon nden ma way way maɓɓe, kamɓe gurtini ɗum e na en gonga ba. Allah laamiɗo wurtinana en mo. To amin, Allah, Allah laamiɗo, Allah laamiɗo. Allah ɓe kadi mo kano en. Allah raara usinana. E do'are joni dartoɗen enen pat ɓurɓe Africa to en ballu laamiɗo e do'are, Allah laamiɗo wurtinana. Fulɓe men ɓe leydi Nigéria iɓe yaasi en toro ɗum. Tunde kanko emo dari dow gonga. En toro gonga makko hooƴi o nanga. Allah laamiɗo walli, Allah wurtino. Allah jaabo do'are makko to mi soɓɓoto wuro e min jahi miɗon ma min ɗorto ɗum do'a e mawɗo e leñol kamɓe mbaɗa to a do'are. honni Allah laamiɗo hoyna, Allah hoyna, Allah surana e yeeso kadi. Ɓingel gogo, ɓingel gogo, ɓingel gogo, waroy ɓingel gogo. Ɓingel gongo kontayel ɓikkon gogo, ɓingel gongo boɗungel ɓikkon gogo, ɓingel gongo laaɓungel ɓikkon gogo, weli am batta yewtanan yewtere maɗa. Ngam ɓingel gongo watti miɗo yaala to gogo, jemma e naange miɗo dari ton wuro gogo, jam ñalli, jam hiiri, jam waali, miɗo amnuma, miɗo leenuma, miɗo teddine gogo. To mi ori bete mi ƴura gaɗa wuro goggo, lasara miɗo lawlo mi yalan wuro goggo, ngam ɓingel goggo watti mi walta hokko, miɗo yiɗima mi wawata ko ɗanimi ema. Miɗo yiɗima min mi suɗata ɓernde e yeeso, miɗo yiɗima mi wangina fa yimɓe fu fama, miɗo yiɗima Allah na yiɗi ɓingel goggo, fami alane laaɓa wiide an woni gurnan an. Mo woda gongo wodata ɓingel goggo, miɗo wodi gongo dañaniyam ɓingel goggo, miɗo waggina worɓe pamane ɓingel goggo, o woni yonki am to memama mi ɓernan. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurtay jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Allah yo jalla jalalu inde ma fuɗɗirmin ɓeyda salati ma to laatiɗo kan hammi ande ma fulɓe duroɓe nder ladde noddanmi kettine fulɓe duroɓe faame ko kalanmi fulɓe duroɓe ladde ɓurde jangeyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtay jangeyo. Inde an woni boba pulaku jimanaymi andite leydi bene ɗo woni to joɗimi fulɓe dottiɓe mawɓe yeeso mum giccimi daga joyre fa hakkillo ɗo to mon ettanmi miɗo nodda fulɓe duroɓe ɓurde jangeyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtay jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangena en jijaje durande komi ɗum haddayna nder ladde duretenno ladde hen ñamana kuma kabisay ladde fulɓe on famina gan sabbu majjum fulɓe ɓurte jangeyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtay jangeyo. Fulɓe joɗiɓe ladde ɓurte jangena dillugol natta e ladde fulɓe mbaylena nokkuje meɗen kiɗɗe fulɓe joɗena joɗoɗen fa kollen en gana oɓɓena janginen ɓiɓɓe men joɗoɗen woɗayo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtay jangeyo. Allah hokki en jawdi ni woodi barkena Allah hokki en faamu kowa yewte enna toni pullo ana janga kowa daɗata ɗonna amma bo ɓikkon fulɓe jande mum yeɓana ei fulɓe waynaɓe ɗumne jande yo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtay jangeyo. Ana woodi fulɓe woɓɓe ɓe jiɗa jangugol kolliti ɓiɓɓe maɓɓe koyde laggugol ko toye fu tawɗamo o ƴamante durdugol inga faamino ko woɗi wattuɓe jangugol dottiɓe meɗen mawɓe teddine jande yo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtay jangeyo. Jangugol laatike dole domin anen fulɓe jare sukaɓe jande daga worɓe faa rewɓe Allah hokkima ɓe sukaɓe maɗuɗi jaraɓe ton jangirde tefanaɓe ton cuuɗi ɓe janga haala duniya e dina Allah yo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtay jangeyo. Anen sukaɓe fulɓe acce kulen Allah in alatike gorko haala maɗa ɓe kala in alatike janɗo darne ma hano bola in taddi ma huuɓi dara yettu tan Allah idimo fujjata gan sabu riskayo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtay jangeyo. Kala neɗɗo reni gonga dellata fu ko nyama to a laati jon cuusal ko goto wawtama innoɗa fa kula Allah laatiɗo hultama wayyo sukaɓe fulɓe bayliteji kuyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtay jangeyo. Wallahi fulɓe duroɓe torra mum nunnama ay hanne ton nder ladde kulaku torrama kuma jawdi fulɓe ko heewi wallahi tetama hanne ɓillare fulɓe ko tefu annama amma mi noddi fulɓe ɓurte jangeyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtay jangeyo. Ta yahi ton gure ladde sakiraɓe torrama daga cuuɗi fa e gineji ɗum fu ɗum bulidama dabbaji maɓɓe ɓe godi dabbaji fellama ndenno ma kaabi ɓe tokki kaabi ɗin mbaridama oho ɓiɓɓe pulaku duniya no yurmiyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtay jangeyo. Miɗo anni ɗo e Afrika fulaku ɗum nama ko gennini jawɗa sey nana haalama in a joɗike seɗɗa fullo wara jowtuma sannu moɗon fulɓe on fu on jarama mino nodda fulɓe Afrika on me jangeyo. Fulɓe durooɓe ladde ɓurtay jangeyo. Tabital pulaku bene mawɓe mum jewtama hano fewalde duroɓe golle mum jettama. Apes walde maroɓe mardi mun nimanama. Annal pulaku bene golle mun ɗe jiyama. Amma bo nodde fulɓe huto jangayo. Fulɓe durooɓe ladde wurtoy jangeyo. Ngam Allah mawɓe dare yaware ɗum nama. Kuma ɓiɓɓe min fulfulde jande mum yeɓama. Ngam sabu dullere jande en fu en torrama. Iye fulɓe Afrika on fu on noddama. Min buba noddi on ɓurde jangeyo. Fulɓe durooɓe ladde wurtoy jangeyo. Fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, min noddiremoɓe. Fulɓe duroɓe joɗiɓe ladde, fulɓe duroɓe kettine haala am, fulɓe duroɓe bame ko kalanmi, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe. Hey fulɓe, hey fulɓe wonɓe ladde duram, hay fulɓe ɓurte jange, fulɓe gadde sukaɓe mon janga, fulɓe jaare sukaɓe mon jangirde, jaare rewɓe e worɓe, hokke sukaɓe mon jande ajamiya, hokke sukaɓe mon jande arabiya, ɓe anda dina, ɓe anda haala duniya no joɗɗorte. Kiraɓe fulɓe, komin sakike mon Buba Es Fulani woni e jewta on. Miɗo toro yafure ha mon fulɓe. Fulɓe noddojan ha mon gaɗanmi. Fulɓe ɓurte jangi, tata jeeɓe ɓiɓɓe moɗon dow haala jangugo. Ngam dartugo ɓeyda bayani dow Buba, a wawan noddugo Buba 6 3 0 2 8 6 6. On jarama fulɓe. Ayye fulɓe, ayye fulɓe, ayye fulɓe, fulɓe adnaru on fu on jarama. Fulɓe adnaru on fu on jettama. Fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe, fulɓe duroɓe. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Fulɓe durooɓe ladde wurtoy jangeyo. Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo. Fulɓe durooɓe ladde wurtoy jangeyo. Le grand arrangeur Daniko Lododi. Ume, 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 women. Bandiraɓe ha on yeeso. Umen, women. Sudu baba, umen, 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 women. Sudu baba, umen, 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 women. Women, so Kala umen, video so umen, so umen, so umen, umen, umen. Tannam. Ɓe garda e tamere cobbal, ɓe gi'a ɓe gaɗa alama soppinaki, ɓe dimba horde. Sannan ɓe gardo e goɓe. Eh, oh, ha. To masha Eh, Allah, to madalla. sannan kuma musamman dow bidiyon ngol ɓe gi'atake ko yimɓe on ɗon, inchallahu to komi on gi'ay ñamugo. Women, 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 sabi adunaru mere.